الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. D wagi dders wis 15 di ddurus n fiqh ssunna nnabawiya. U d dders wis sin deg wayen yeɛnan rukn lḥeǧǧ. Di dders-nni iɛeddan, nemmeslay-d f lḥelqa tamezwarut ɣef lḥeǧǧ, ḥeǧǧ Bit al-Ḥaram. Am akken d-nenna aṭas n ttafaṣil i yellan, ass-agi di lḥelqa tis snat ad nkemmel dders rukn lḥeǧǧ. Ad nkemmel anda nekfa. Nniɣ-d ay atmaten, nehder-d f lansak tlata. Nenna-d yiwen mi ara iruḥ s axxam n Rebbi, ya imma ad iruḥ s lifrad, ya imma s lqiran, ya imma s ttamettuɛ. U nenna-d amdan ara iqesden axxam n Rebbi subḥanu, ilaq ad yawi aɛwin n tmusni, ṭabɛan beɛd liman, akk wayen d-necreḥ dders-nni iɛeddan, ad yeḥwiǧ aɛwin n tmusni, xaṭer aṭas n les détails i yellan deg wayen yeɛnan lḥeǧǧ. Nenna-d nekkni niwi-d dders-nni iɛeddan, win iruḥen s ṭariqat ttamettuɛ. Nusuk ttamettuɛ, nenna-d وهو أحسن من القران وأحسن من الإفراد. Wagi d ayen d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Lidalik nexdem ṭṭariqa-nni i yebɣa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akter. Tura ass-agi ay atmaten, amdan ad nebdu si yawm ṭṭerwiya. Ad nexdem une méthode ass s wass. Yeɛni une méthode détaillée, mufaṣṣala, mkul ass d acu ara yexdem lḥaǧ, icebba-yi Rebbi akka s ṭṭariqa-agi, yeshel bnadem ad yefhem, u yeshel bac ad yecfu. Tura ass-agi aql-aɣ, matalan, deg wass الثامن من ذي الحجة. D ass 8, d wis 8 si layyam n ccehr Di Lḥiǧǧa. U d netta i d ass amezwaru deg wussan n lḥiǧ. Toujours ad d-fkeɣ larqam-agi. Ass wis 8 si Di Lḥiǧǧa, d ass-nni i d amezwaru n wussan n lḥiǧ. Wagi qqaren-as yawm ṭṭerwiya. Akka i s-qqaren yawm ṭṭerwiya. Dagi ay atmaten, ad bdunt aɛmal lḥeǧǧ. Ass-a, win akken ikecmen s ttamettuɛ, win ikecmen s ttamettuɛ, am akken d-necreḥ i dders-nni iɛeddan, ass-agi ilaq ad ixdem liḥram ajdid. Axaṭer win ikecmen s lqiran, neɣ ikcem s lifrad, mazal-it s llebsa n liḥram. Mazal-it yeḥrem, ur iḥwaǧ ara ad iɛiwed liḥram. Walakin ma yella yiwen ikcem s ttamettuɛ, ass-agi di leǧwahi n ḍḍuḥa, ḍḍḥa, ad ixdem liḥram, u ad ixdem nniyat lḥeǧǧ, ad d-yini: لبيك اللهم حجا. Dagi ay atmaten, akken ara d-yini لبيك اللهم حجا, ad yebdu di ttalbiya. Ttalbiya: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. يكثر من التلبية كلما تغيرت أحواله. Yeɛni, matalan, yeṭṭes yekker-d, ilaq ad ilebbi. Yerkeb ṭumubil, yers-d, ilaq ad ilebbi. Ulamma itekka, ibeddel idis, ilaq ad ilebbi. Haka. Ad iqqim di ttalbiya alamma yewweḍ Ǧamrat Lɛaqaba, deg wass lyawm wis 10, mazal newwiḍ ar ɣur-s. Dagi ay atmaten, akken ara yexdem liḥram, ad iruḥ direct ɣer Mina. ينطلق إلى منى. Mina, umi qqaren tura s teqbaylit Mina, Mina neɣ Mina. Ad yaweḍ ɣer din, ilaq ad iruḥ qbel ḍḍuher. Akken ara yaweḍ ɣer din, ad iẓẓal ṭṭhur, قصرا, yeɛni ṭṭhur rebɛa rkaɛat, netta ad iẓẓal kan rkaɛtin faqat, am kul taẓallit di lweqt-is. Taẓallit n ṭṭhur ad tt-iẓẓal قصرا, yeɛni ad iẓẓal kan rkaɛtin. Ambeɛd, ad d-taweḍ lweqt n lɛaṣer di lweqt-is, ad iẓẓal ṣalat lɛaṣer قصرا, daɣ snat n rkaɛat, ur tent-ijemmeɛ ara, cfut mliḥ, ur tent-ijemmeɛ ara. Ass-agi ass amezwaru di Minan, ad iẓẓal ṭṭhur di lweqt-is snat rkaɛat, lɛaṣer di lweqt-is snat rkaɛat. Ambeɛd mi d-yewweḍ lmeɣreb, ad iẓẓal ṣalat lmeɣreb, tlata rkaɛat am akken teẓram. Mbeɛd mi d-yaweḍ lweqt n lɛica, di lweqt n lɛica, ad iẓẓal daɣ snat n rrekɛat. Ur ittẓalla ara rebɛa rrekɛat n lɛica, ad iẓẓal kan snat di lweqt n lɛica. Mbeɛd ad yens di Mina, din ara yens, din ara yeṭṭes, yeɛni iḍ n wis tesɛa. Ad iẓẓal ṣalat lefǧer di Mina, akken, u ṣalat lefǧer di Mina, dagi ad iẓẓal lmabit di Mina, sunna, melmi i yeẓẓul ṣalat lefǧer, بعد طلوع الشمس, mi d-yecreq yiṭij, ينطلق إلى عرفة. Mačči qbel ad d-yecreq yiṭij. بعد طلوع الشمس, mi d-yecreq yiṭij, ad yeqseḍ Ɛarafa. Yewweḍ Ɛarafa ass-nni d wis tesɛa seg wussan n Di Lḥiǧa, اليوم التاسع من ذي الحجة, d netta ثاني أيام الحج, d ass wis sin deg wussan n lḥiǧ, d wis tesɛa deg wussan n waggur n Di Lḥiǧa. Ass-agi qqaren-as yawm Ɛarafa. Wigad ur d-nḥuǧ ara qqimen dagi di Tizi Uzzu neɣ di Lezzayer, ad uẓumen. Teẓram yelha ṣṣyam n Ɛarafa. Ma d wigad ikteb Rebbi dinna lḥeǧǧaǧ, ur ttuẓumen ara dinna deg uxxam Rebbi. Atan newweḍ-d rrukn wis sin min arkan lḥeǧǧ. Rrukn amezwaru d liḥram, necreḥ-it-id di dders-nni iɛeddan. Tura newweḍ-d Ɛarafa, الوقوف بعرفة, d rrukn, le deuxième pilier, rrukn wis sin si l'arkan lḥeǧǧ. والنبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح الذي رواه الإمامان أبو داود والإمام الترمذي, yenna-d: الحج عرفة. Yeɛni ur newqif ara Ɛarafa, Sidi Rebbi ur iqbel ara lḥiǧ-is. D acu ara yexdem di Ɛarafa? Ad yeqqim di ttalbiya, لبيك اللهم لبيك, wa ad yettkebbir Rebbi subḥanu, الله أكبر, wa yettsebbih سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر, ويكثر من الدعاء. Ayɣer dagi lḥeǧǧaǧ ad nettweṣṣi, ad sen-neqqar ur tettut ara di Ɛarafa? Axaṭer dinna Sidi Rebbi ibahi lmalayika, d ass ameqqran, yesɛan azal d ameqqran. Sidi Rebbi yefka-asen ccan d ameqqran i lḥeǧǧaǧ, almi yetbaha belḥeǧǧaǧ zdat lmalayika. Alors, ass-nni dduɛa mustajab, الإنسان يكثر من التلبية والذكر, am akka d-nniɣ. Matalan, ddikr n Rebbi, dinna Nnbi صلى الله عليه وسلم: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Daɣ yusa-d lḥadit wayeḍ n Nnbi صلى الله عليه وسلم: أفضل ما قلت أنا والنبيون, yeɛni lemxeyyer n dduɛa i d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم akked lanbiya i t-izwaren, d acu-t? لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وكذلك Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-yak ulac ass deg ara yeɛteq Rebbi subḥanu imdanen si ǧahennama am ass n Ɛarafa. Lidalik, dinna min ladɛiya daɣ lma'thura, ad s-tiniḍ a Rebbi ɛteq-aɣ si ǧahennama. Ulac ass, yeɛni, deg ara yeɛteq Rebbi subḥanu yakk imdanen si ǧahennama am ass-nni. U nnan-d lɛulama, u nnan-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, ulac ass i fi d-tecreq fell-as yiṭij am ass n Ɛarafa. خير يوم طلعت عليه الشمس, d ass-a n yawm Ɛarafa. Tura, dagi aytmaten, ad d-yaweḍ lweqt n ṭṭhur akked lɛaṣer, lḥuǧǧaǧ ad ẓallen ṣalat ẓẓuhr wa lɛaṣer جمعا وقصرا. Dagi ad sduklen lɛaṣer akked ṭṭhur, mi d-ikcem lweqt n ṭṭhur, ad ẓallen ṭṭhur rkaɛtin, wa ad ẓallen lɛaṣer rkaɛtin. Ladan yiwen, liqamat snat, yeɛni أذان واحد وإقامتين. Di lweqt n ṭṭhur, ẓẓal ṭṭhur rkaɛtin, rnu lɛaṣer qbel lweqt-is, ad tt-id-tesdukleḍ akked ṭṭhur rkaɛtin. Ladan yiwen, liqamat snat. ولا صلاة قبلهما ولا بينهما ولا بعدهما. Llan kra n yimdanen ad iẓẓal rkaɛtin nafila, ur ttẓalla ara qbel ṭṭhur, ur ttẓalla ger ṭṭhur d lɛaṣer, ur ttẓalla après mi ara tẓalleḍ lɛaṣer imi tt-tjemɛeḍ akked ṭṭhur. Ulac nnafila. Ad teqqimeḍ dinna di Ɛarafa, Ɛarafa كله موقف, llant les limites, llant lḥudud, ur ilaq ara tdipasiḍ, ad teqqimeḍ dinna alamma yeɣreb yiṭij, alamma yeɣli yiṭij. Ur ttḥar ara ad teffɣeḍ si Ɛarafa alamma yeɣli yiṭij. من طلوع الشمس إلى غروبها. Dagi llant kra n les fautes ad txeddmen lḥuǧǧaǧ. Parmi les fautes-agi di Ɛarafa, wigad, lxaṭa amezwaru, llan wigad yetteffɣen si les frontières, neɣ si lḥudud n Ɛarafa. La, le territoire-nni iban-d clair et net. Ur ilaq ara ad teffɣeḍ si le territoire, si liqlim, si lḥudud n Ɛarafa. Tagi d lɣelṭa. Lɣelṭa tis snat, llan wigad yettaǧǧan Ɛarafa qbel ad iɣli yiṭij, ḥaren, ttḥaren, ur ẓriɣ aniwer ḥaren. Qbel ad iɣli yiṭij ad d-ffɣen si Ɛarafa. C'est faux, tagi d lɣelṭa. Lɣelṭa tayeḍ, ad ttemṭebbaɛen, ad ttemzaḥamen bac ad alin Lǧabel Ɛarafa. S adrar n Ɛarafa, anda d-ixṭeb Nnabi صلى الله عليه وسلم ḥeǧǧat lwadaɛ, anda d-ixṭeb lxuṭba-ines lwadaɛ, di lḥeǧǧa-ines aneggaru ḥeǧǧat lwadaɛ. Ttemzaḥamen f yiẓra. Ad ttṭebbiɛen, annect-agi daɣ d lɣelṭa tameqqrant. Llan wigad mi d-yebɣa ad idɛu, yesteqbel lǧabel, mačči lqebla, ad yerr iman-is s adrar n Ɛarafa, ad idɛu. Tagi daɣ d lbidɛa, ur teǧǧuz ara. Daymen nestaqbilu lqibla, anda telliḍ ɣer lqebla mi ara tedɛuḍ. Lɣelṭa tayeḍ, التمسح بجبل عرفة. Llan wigad isefḍen, imesḥen, isellimen, ittqebbilen iẓra-nni n Ɛarafa, tigi akk d lbidɛa. عند غروب الشمس اليوم التاسع, mi ara iɣli yiṭij, aql-ak tura di Ɛarafa, dinna ad truḥeḍ ad tqesdeḍ Lmuzdalifa, Lmecɛer Lḥaram. Si Ɛarafa ɣer Lmuzdalifa, ɣer Lmecɛer Lḥaram, dinna mi tiwḍeḍ Lmuzdalifa, mi tiwḍeḍ, ama f 9 n yiḍ, ama f 10 n yiḍ, ama f 11 n yiḍ, mi tewwḍeḍ, ad tẓalleḍ lmeɣreb akked lɛica, جمعا وقصرا. Yeɛni ad tẓalleḍ lmeɣreb tlata rrekɛat, u ad ternuḍ lɛica snat n rrekɛat, بأذان واحد وإقامتين. Mbeɛd ad tenseḍ di Lmuzdalifa, ad teṭṭseḍ di Lmuzdalifa, ad tenseḍ dinna, hata. Mbeɛd tura, d acu ad txedmeḍ di Lmuzdalifa? الذكر والتلبية والدعاء. Mazal-ik aql-ak لبيك اللهم لبيك, ur tettu ara. Melmi tẓuḍ lefjer, beɛd mi tẓuḍ lefjer di Lmuzdalifa, يستحب, dagi بالمندوبات, مستحب الوقوف عند المشعر الحرام، وهو جبل في مزدلفة. Ad testeqsiḍ dinna anda yella Lmecɛer Lḥaram, ad tbeddeḍ dinna, d ayen yelhan, u ad testeqbleḍ lqibla, u ad tedɛuḍ, u ad tdekreḍ Rebbi subḥanahu ɛezza wa jell. Melmi tekfiḍ, kečč deg ubrid bac ad truḥeḍ ɣer Mina, ad tjemɛeḍ sebɛa iẓra. Iẓra d imecṭaḥ, yeɛni akter n lḥemmeṣ cwiya kan akken, d imecṭaḥ. Jmeɛ sebɛa, ur ttawi ara asaci. Llan wiyaḍ yettɛemmiren, ttawin aṭas. Awi kan sebɛa. Akken aṭas n ccwaṭen i yettrajun, ilaq ad xedmeɣ deg-sen leɛǧeb. Awi sebɛa, ur ttawi ara aṭas, sebɛa faqat. Llan yeẓra d imin, ur ttagad ara. Llan yeẓra d imin. Alors, jmeɛ sebɛa kan yeẓra d imecṭaḥ, yeɛni akter ma akka d-nniɣ n lḥemmeṣ akka amecṭuḥ. Aywa. Mbeɛd, bac ad tṛeǧmeḍ, mi qqaren جمرة العقبة الكبرى. Mbeɛd ad tt-id-cerḥeɣ. Tura, aql-ak tewwḍeḍ ass wis 10. اليوم العاشر من ذي الحجة. اليوم العاشر من ذي الحجة. Yeɛni ass n lɛid. اليوم العاشر, wagi qqaren-as يوم الحج الأكبر. Wagi d amezwaru. D netta i d wis tlata n wussan n lḥiǧ. Da qqaren-as يوم عيد الأضحى neɣ يوم النحر. Atan ccfaya-s. Imi tewwḍeḍ ɣer dinna ay atmaten, lḥuǧǧaǧ, ad truḥeḍ ɣer Ǧemrat Lɛaqaba. D nettat i d-iqerben Mekka Lmukerrama. Qqaren-as Ǧemrat Lɛaqaba Lkubra. Dinna ad tweqfeḍ ttalbiya. Ttalbiya, teqqar لبيك اللهم لبيك, dagi ad tessusmeḍ, ḥbes ttalbiya, ad tqesdeḍ Ǧemrat Lɛaqaba, sebɛa iẓra-nni d-tewwiḍ, ad tṛeǧmeḍ dinna sebɛa iẓra. Mkul yiwet ad tḍeggreḍ yiwet, ila yiwen lḥuḍ, ila yiwen upilier di tlemmast, mačči ccerṭ ad tviziḍ apilier swaswa. La, la, ḍegger-it kan daxel lḥewḍ, wassalam. Ama tḥuzeḍ apilier, ama ur tḥuzeḍ ara, maɛlic. Lmuhim ad tḍeggreḍ daxel lḥewḍ. Mi tḍeggreḍ yiwen, ad d-tiniḍ الله أكبر، الله أكبر, alamma tfukkeḍ sebɛa iẓra. Dagi سبع حصيات متعاقبات والتكبير مع كل حصاة. Dagi ay atmaten, melmi tfukkeḍ رمي جمرة العقبة, d acu ad txedmeḍ? D timezliwt. Dagi, ذبح الهدي. Xaṭer tkecmeḍ s tamettuɛ, ad tezluḍ axerfi. Ṭabɛan, tilla yella ttawil, llant ccarikat, llant mu'assasat spécialisées, ma d lbiɛ ad k-nessefhem kulci, ad k-d-fken kan yiwen ad txellṣeḍ axerfi, ad t-zlun, ma tḥeḍreḍ, Allah ibarek, ma ur teḥḍireḍ ara, maɛlic, ma teččiḍ yelha, ma ur teččiḍ ara seg uksum n lɛid, maɛlic, ad t-awin i lfuqara walmasakin. Mbeɛd melmi yemzel uxerfi-nni, d acu ad txedmeḍ keččini? Mbeɛd ad tḥelqeḍ, neɣ ad tqeṣṣreḍ acebbub-ik, cceɛr-ik. Ima tekkseḍ akk, d wagi i xir, tesɛiḍ lajer akter, neɣ ma ulac ad tesneqseḍ kan cwiya. Ma yella d tameṭṭut, ad tekkes qadra unmula si cceɛr-is. Qis n yiccer. Cceɛr-is ad tekkes qis n yiccer si cceɛr-is, seg ucebbub-is, d aya. Dagi mbeɛd i tewweḍ umi qqaren التحلل الأصغر neɣ التحلل الأول، تجوز جميع محظورات الإحرام إلا الزوجات. D aya. Hata. Tura, mbeɛd dagi llant kra n lɣelṭat ad xedmen medden. Di rremy lɛaqaba, di rremy ljamarat. Parmi laxṭa i xeddmen yimdanen, llan wiyaḍ ḥesben-d ccwaṭen i yellan dinna. Dɣa ttnirvin. Tinna جعلت للذكر. La preuve, mi tuḍ d aẓru, ad iniḍ Allahu Akbar. Ima yella yiwen yefhem belli d cciṭan i yellan dinna, déjà netta yettalas-asent i cciṭan. A s-yini Tizi Uzzu txedmeḍ ṛṛay-ik. Tura wellah ar d ad d-rreɣ ttaṛ. Ad ṭṭef ɣur-k. Dɣa imaren ad ikkat s lɣiḍ, llan wigad iqqaren yir meslay, k-inɛel Ṛebbi a cciṭan. Tagi لم ترد. لم ترد. Ha-t-an iruḥ umikru. Waqila netta i t-isusmen, ah? Newweḍ ar ɣur-s, dayen. Tagi غلطة من غلطات. Llan wigad am akka d-nniɣ, yezmer ad yekcem a jmaɛt lxir, ah? Ad nessusem alma d-yuɣal. Dagi aytmaten, tagi ɣelṭa, iden, yiwen ur ilaq ara ad d-yini yir meslay, neɣ ad yesɛu lɣiḍ am akken d cciṭan i yekkat. Daɣ llan wiyaḍ amek xeddmen, sebɛa n yeẓra-nni, tura yewwi-ten-id, ikkat-iten en gros, sebɛa ad ten-iwet en gros, d ɣelṭa, yiwen yiwen, mačči en gros. A s-iniḍ ad t-wteɣ ccɣel uḥlalas, ma ur t-ḥuzeɣ ara s yiwet ad t-ḥazeɣ s tayeḍ, ala. Tella lɣelṭa nniḍen, d acu-tt? Llan wiyaḍ issexdamen iẓra imeqqranen dinna. A s-yini ad kkseɣ imecṭaḥ-agi ad wteɣ iẓra imeqqranen. Llan wiyaḍ ikkaten s isebbaḍen, ad iddem lbelɣa-ines, ad iwet dinna. Annect-agi akk ur ǧuzent ara. Wagi غلو في الدين. Llan daɣ wiyaḍ isṭebbiɛen التزاحم عند رمي الجمرات. D ayen teẓram acḥal i yettmettaten dinna. Ttmettaten lɣaci. Ssebba mačči d ccreɛ. Ssebba الجهل بالشرع. D lǧehl i d ssebba i yessawaḍ imdanen ttṭebbiɛen, wa yeɛfes wa, llan ḍḍuɛafa, llan wigad ihelken, ttmettaten lɣaci. Ccreɛ-nneɣ ur d-yenni ara akka, الدين يسر. Ṛebbi yenna-d: وما جعل عليكم في الدين من حرج. بعد الرمي, lɛebd mi yexdem akka ṛṛemya, am akka d-nniɣ, u yedbeḥ, u beɛdin yexdem lḥelq ila axirih, tura ad d-yas الركن الثالث, الركن wis tlata, umi semman طواف الإفاضة. طواف الإفاضة, qqaren-as طواف الحج. Ad iruḥ sina si Minan, ad iruḥ ar Mekka Lmukerrama, ad yaweḍ ad ixdem ṭawaf lḥeǧ, طواف الإفاضة. Mi yekfa sebɛ cwaṭ n ṭawaf, ad iẓẓal rekɛatin, ركعتي الطواف di maqam Ibrahim, nenna-tt-id di dders-nni iɛeddan. Mbeɛd ad ixdem ssaɛy بين الصفا والمروة. إذا كان متمتعا, ad s-necfu mliḥ, ad ixdem ssaɛy بين الصفا والمروة إذا كان متمتعا، أو إذا لم يكن قد سعى من قبل مع طواف القدوم لمن كان قارنا أو مفردا. Ad sfehmeɣ. Win ikecmen s lifrad, neɣ ikcem s lqiran, mi ara yaweḍ s axxam Ṛebbi ad ixdem ṭawaf lqudum. Llan kra n yemdanen mi ara ixdem ṭawaf lqudum ur ixeddem ara ssaɛy. Ma ur yexdim ara ssaɛy, ilaq ad yecfu. Alors tura mi yewweḍ ɣer nnuqṭa-agi ad ixdem ṭawaf lifaḍa, ad iruḥ ad ixdem ssaɛy. Ma yella ssaɛy بين الصفا والمروة, ma yella yekcem s tamettuɛ, mi yekfa ṭawaf lifaḍa, ad ixdem ssaɛy بين الصفا والمروة. Tura ay atmaten, ad nkemmel. بذلك يكون التحلل الثاني. Asmi yewweḍ yexdem ṭawaf lifaḍa, يتحلل التحلل الأكبر، وتحل له جميع محظورات الإحرام بلا استثناء، بما فيهم الزوجات. Dinna yetḥellel, ad ikkes libas liḥram, u ad yels llebsa-ines normal, aqendur neɣ acu yebɣa ad yels, iḍebber aqerru-s. Tura ad nebdu ayyam ttecriq. 11 من ذي الحجة، ayyam ttecriq. D acu ara nexdem i ayyam ttecriq? Dagi tura, aytmaten, ass wis 11 deg wussan n waggur n Di Lḥiǧǧa, d netta i d ass amezwaru من أيام التشريق, d netta i d ass wis 4 deg wussan n lḥiǧ. Ilaq ad sen-tecfuḍ. Ass wis 11 n wussan n Di Lḥiǧǧa, d ass amezwaru deg wussan n ayyam ttecriq, d ass wis 4 deg wussan n lḥiǧ. Tigi akk ad asent-necfu. D acu ara yexdem dagi bnadem, ay atmaten, di ayyam ttecriq, liyam ass amezwaru? D acu ara yexdem? Ad yuɣal-d ar Mina. Yuɣal-d si Mekka, yexdem ṭawaf, yuɣal-d ar Mina. Ilaq ad yuɣal ar Mina. Dinna, ay atmaten, ad yeẓẓal ṣalat lǧamaɛa akked lmumnin. Ma yufa ad yeẓẓal di lafḍel di Mesjid Lxayf, Allah ibarek. Ma ur yezmir ara, yebɛed fell-as, ulac uɣilif, mejmuɛat, mejmuɛat, ad ẓẓallan en groupe, yeɛni jamaɛa. Mbeɛd, ay atmaten, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam acu d-yenna? Yenna-d: أيام التشريق, ussan-agi n ttecriq, أيام أكل وشرب وذكر الله. Ur tesɛiḍ ara walu. Ečč, sew, tdekreḍ Rebbi subḥanu. Beɛd zzawal, mi ad d-yaweḍ à peu près lweqt n ṭhur, dinna ad truḥeḍ bac ad treǧmeḍ رمي الجمرات الثلاث, tlata. Ad tebduḍ si lǧemra ṣṣuɣra, si tmecṭuḥt. Ad tjemɛeḍ sebɛa iẓra dinna, ad treǧmeḍ akka d-nniɣ yiwet yiwet, sebɛa, mkul yiwet kebber Rebbi subḥanu. Mbeɛd testaqbil lqibla u ad tedɛuḍ. Mi tekfiḍ lǧemra tamezwarut, tamecṭuḥt, tettaǧǧa lqibla, ad tedɛuḍ Rebbi subḥanu. ادع بما شئت. Mbeɛd ad truḥeḍ lǧemra talemmast, lǧemra lwusṭa. Mi tfukkeḍ, ad txedmeḍ dduɛa. Mbeɛd ad tawiḍ daɣ sebɛa wiyaḍ. Ma tebɣiḍ awi deg usaci seg wass amezwaru, awi 21, 7 i 7, 14 i 7, 21. Mi tewwḍeḍ lǧemra lɛaqab, ǧemrat lɛaqaba lkubra, dinna mi treǧmeḍ, ur xeddem ara dduɛa. Ur xeddem ara dduɛa. توقف عن الدعاء. Tagi win yebɣan ad yexdem, yeɛni, ssunna 100%. Mbeɛd ad tenseḍ dinna di Mina, ad tenseḍ, yeɛni, iḍ n wis 12 من أيام, yeɛni, di lḥiǧǧa, ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, aql-ak tkecmeḍ deg wass wis 12. Wis 12 seg waggur n di lḥiǧǧa. D netta i d ass wis sin deg wussan n ttecriq. D netta i d wass wis xemsa deg wussan n lḥiǧ. Akka ara s-necfu. D acu ara txedmeḍ? أيضا تنشغل بذكر الله. Dikr Rebbi subḥanu, beɛd ḍḍuhr, ad truḥeḍ daɣ lǧamarat. Ad tezwireḍ si tmecṭuḥt, mbeɛd ad tedɛuḍ, mbeɛd talemmast, mbeɛd ad tedɛuḍ, mbeɛd tameqqrant, mbeɛd ulac dduɛa. Ad tḥebseḍ ɛni dduɛa. Mbeɛd, ay atmaten, من أراد التعجل, win iḥaren, yebɣa ad yuɣal ɣer tmurt-is, ad isaf, ad yuɣal, لا حرج عليه، يجوز. ومن أراد التأخر, win yebɣan ad iwexxer, ad yernu iḍ wayeḍ, ad t-yens di Mina. Yeɛni ma iḥar yumayen kan, sin wuḍan ara yeṭṭes dinna, ma ur iḥar ara, ad yernu wis tlata. Rebbi deg wawal-is yenna-d: واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. Smeḥt-iyi a lmumnin ad d-fkeɣ mulaḥaḍa. Lukan d afennan, jamais afennan ad s-truḥ trisiti. Sɛan toujours ttawil. Nekni a lmumnin di leǧwameɛ-nneɣ, daymen nesɛa les problèmes di la sono. Tura nesɛa ijenyuren, nesɛa les techniciens, ur ttaǧǧat ara imḍebbren n lǧameɛ weḥd-sen, i wudem Rebbi seggmet-aɣ lmateryal. Akid balak ikcem di cciṭan nnuqṭa, walakin ayḍan yella ttahawun si lumma tineslemt. Ass wis 13 deg wussan n Di Lḥiǧa. Wis 13 deg wussan n Di Lḥiǧa, d netta i d ass wis 3 deg wussan n ttecriq, d netta i d wis 6 deg wussan n lḥiǧ. Dagi win itwexxren am akka d-nniɣ, daɣ d acu ara yexdem? Ramy lǧimar, ad izwir si tmecṭuḥt, mbeɛd talemmast, mbeɛd tameqqrant. Beɛd dalik, lḥuǧǧaǧ kamel ad ruḥen ɣer Mekka Lmukarrama. Ayɣer? Bac ad xedmen ṭawaf lwadaɛ. Ikfa 3 ayyam min ayyam ttecriq, mbeɛd ad iruḥ ad ixdem ṭawaf lwadaɛ. Dagi Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: "لا ينفرن أحدكم حتى يكون آخر عهده بالبيت." حديث متفق عليه، أخرجه الإمامان البخاري ومسلم. Yenna-d كذلك: "لا ينفر أحد حتى يكون آخر عهده الطواف بالبيت." Ay atmaten, a tiyessetmatin, qbel ad teǧǧem axxam n Rebbi, ilaq lḥaǧa taneggarut ad txedmeḍ, ad txedmeḍ ṭawaf lwadaɛ. Sebɛa lecwaṭ, u ad tweddɛeḍ Lkaɛba Lmucerrafa s ṭṭawaf. Wagi ilaq ad txedmeḍ qbel ssafar biqalil, qbayl ssafar. Mačči ad txedmeḍ ṭṭawaf, ad teqqimeḍ 10, 20 saɛa mbeɛd bac ad truḥeḍ. Xaṭi, melmi teddisidiḍ ad teffɣeḍ matalan f 10 si Mekka Lmukarrama, f 9 neɣ f 8:30, ruḥ xdem ṭṭawaf, rfed lqecc-ik, uɣal s axxam-ik, neɣ ad truḥeḍ Lmadina Lmunawwara, ad k-iɛin Rebbi, u ad iqbel Rebbi lḥiǧ-ik, in ca Allah. Dagi, لا يعفى من طواف الوداع إلا الحائض والنفساء. Ṭawaf lwadaɛ, yakk imdanen ilaq ad t-xedmen, siwa tameṭṭut i yellan di lḥiḍ, tin umi d-yusa lɛada ccehriya, neɣ tameṭṭut inefsen, yeɛni tesɛa dderya dinna, tesɛa-d aqcic neɣ taqcict, d nnafsa, dinna nettat tuɛfa, ccreɛ n Sidi Rebbi isemmeḥ-as bac ur txeddem ara ṭawaf lwadaɛ. Tura aytmaten, mi yexdem ṭawaf lwadaɛ, ma iruḥ ɣer Lmadina, Allah ibarek, ma yuɣal-d ɣer tmurt-is, Allah ibarek, lḥiǧ-is ad t-yejɛel Rebbi حج مبرور وذنب مغفور وسعي مشكور. Wigad yuɣalen ɣer tmurt-is ɣad yeẓra, ur semmareɣ acu ara yexdem. Ma d winna ara iruḥen ɣer Lmadina Lmunawwara, matalan win ikecmen s lifrad neɣ s lqiran, iruḥ mubacaratan Mekka Lmukarrama, ad iruḥ ad yexdem zzyara di Lmadina Lmunawwara, dagi ad yexdem zzyara. Ulac lḥiǧ di Lmadina Lmunawwara, lḥiǧ ikemmel-it ad iqbel Rebbi. Mi ara yaweḍ ɣer Lmesjid Nnabawi, tamezwarut Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: "لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد." Tlata leǧwameɛ. Amezwaru, المسجد الحرام, wis sin, مسجدي هذا, wis tlata, المسجد الأقصى. Nenna-yawen-d wa d-nɛiwed, Lmesjid Lḥaram d Lkaɛba Lmucerrafa di Mekka Lmukarrama, mkul taẓallit dinna, l'équivalent n 100 000 ṣalat فيما سواه. Win iẓullen yiwet n tẓallit di Mekka, am akken iẓul 100 000 n tẓulla anda nniḍen. Win iẓullen yiwet n tẓallit di Lmesjid Nnabawi di Lmadina Lmunawwara, akter n win iẓullen 1000 n tẓallit anda nniḍen. Win iẓullen yiwet n tẓallit di Lmesjid Al-Aqsa Lǧariḥ di Lquds Ccarif, akter n win iẓullen 500 n tẓulla anda nniḍen. Mi ara yaweḍ bnadem ɣer Lmesjid Nnabawi, acu ara yexdem? Tamezwarut, ad iẓẓal rekɛatin di Rrawḍa Ccarifa. Rrawḍa Ccarifa, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: "ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة." Gar axxam n Nnbi صلى الله عليه وسلم akked lmenber n Nnbi صلى الله عليه وسلم, amkan-nni d rrawḍa, d tabḥirt si lebḥayer n lǧennet. A win iẓul, a yawm lqiyama ad d-teched fell-ak. Am akken tẓulleḍ-tent i lǧennet rekɛatin-nni. Ẓẓal rekɛatin, eǧǧ amkan i wiyaḍ. Llan wiyaḍ dinna, ma yeṭṭef amkan ad iqqim din. Ad iqqim 10 swayeɛ ur itteffeɣ ara. Ur ilha ara ad teǧǧeḍ, ad tekkseḍ neɣ ad tḥermeḍ gma-k bac ur ittẓalla ara rekɛatin. Ẓẓal rekɛatin, ruḥ. Tura ma tefreɣ, ẓẓal ayen tebɣiḍ. Ma ulac, ẓẓal rekɛatin, wassalam. D tagi d ssunna. Tis snat, ad teẓreḍ qebr n Nnabi صلى الله عليه وسلم. Ad tawḍeḍ ar ɣur-s, ad tsellmeḍ fell-as, wassalam. Ur ttellim ara ɣef uẓru, neɣ ad tsellmeḍ ɣef ṣṣɣar, neɣ walu. Mi tewweḍ ɣur-s, ini-as: "السلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم", wassalam. Sellem fell-as, yesla-ak-d, u Rebbi yesla-ak-d. Ad ternuḍ xeṭwa, ad tsellmeḍ ɣef Abu Bakr Ṣṣeddiq: "السلام عليك يا أبا بكر الصديق." Xeṭwa nniḍen, ad tsellmeḍ ɣef Ɛumar ibn Lxeṭṭab. D aya, ad d-teffɣeḍ ssinna, Ad truḥeḍ ɣer مقبرة البقيع, dinna أكثر من 10000 من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم i yenṭlen di مقبرة البقيع, teqreb المسجد النبوي. Dinna ad tsellmeḍ fell-asen فقط, seg wigad yellan dinna, inezdaɣen dinna, imawlan n lmeqbara-agi, عثمان بن عفان، الخليفة من خلفاء النبي صلى الله عليه وسلم. Tis xemsa, ad tzureḍ شهداء أحد، وعلى رأسهم سيدهم، سيد الشهداء حمزة. Daɣ d asellem kan, السلام عليكم يا شهداء أحد, ad tefkeḍ dduɛa u xlaṣ. هذا ما كان. Mbeɛd truḥeḍ lmesjid Quba, أول مسجد بني في الإسلام, lǧameɛ n Quba, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, win ara yetweḍḍin, wara ad iruḥ ad iẓẓal snat n rrekɛat di lǧameɛ n Quba, am akken yewwi-d عمرة كاملة الأجر. Mbeɛd ad tẓalleḍ كذلك ركعتين di مسجد القبلتين, anda yeḍra تحويل القبلة من المسجد الأقصى إلى مكة المكرمة. قبلة المسلمين الأولى هي المسجد الأقصى. Qqaren-as أولى القبلتين. Nnbi صلى الله عليه وسلم akked yinselmen merra ttẓallan ass amezwaru ɣer المسجد الأقصى الجريح, ɣer Lquds. Mbeɛd di lǧameɛ-agi d-qesdeɣ akka tura, umi semman مسجد القبلتين, dinna ṣra تحويل القبلة. Inzel Ǧibril ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم, dɣa iḥewwel lqibla si المسجد الأقصى بالقدس فلسطين إلى مكة المكرمة. Ha-t-an, melmi tekfiḍ, kemmel ussan-ik dinna, acu iketben, mbeɛd uɣal ɣer tmurt-ik. Tura ad d-fkeɣ lxulaṣat, lxatima, la synthèse. Tamezwarut, arkan lḥeǧ llan rebɛa. La synthèse. Rrukn amezwaru, liḥram, wagi les piliers, liḥram. Rrukn wis sin, lwuquf bi Ɛarafa. Rrukn wis tlata, ṭawaf lifaḍa. Rrukn wis rebɛa, السعي بين الصفا والمروة. Ma d tnin, waǧibat lḥeǧ, llant sebɛa. Lwaǧibat n lḥeǧ. Tigad-agi mačči larkan, tigad lwaǧibat. Lwajib amezwaru, liḥram si lmiqat. Les frontières, am akken d-nenna dders-nni iɛeddan. Lwajib wis sin, الوقوف بعرفة إلى غروب الشمس. D lwajib ad teqqimeḍ di Ɛarafa, ad tweqfeḍ alamma yeɣreb yiṭij. Yawm Ɛarafa akka d-ismekti s yawm lqiyama. Qqaren-as d yawm lqiyama amecṭuḥ. Wis tlata, المبيت بمزدلفة, ad tenseḍ, ad teṭṭseḍ yiwen yiḍ di Lmuzdalifa. Lwajib wis rebɛa, ad tenseḍ i ayyam ttecriq di Mina, di Mina, deg wussan n ttecriq. Wis xemsa, رمي الجمار, nni d-nenna akkenni, lǧamarat-nni, rrjem-nni, winna d lwajib wis xemsa. Lwajib wis setta, ma tḥellqeḍ akk cceɛr-ik neɣ ad tekkseḍ cwiya. Lḥelq aw tteqṣir. Wis sebɛa aneggaru, طواف الوداع, i d-necreḥ tura, wagi d lwajib, mačči d rrukn, d lwajib. Ma d ssunan n lḥeǧ aṭas i yellan, منها الاغتسال للإحرام, yeɛni yiwen mi ara yessired akken ad idewwec, yeɛni mi ara ixdem liḥram, وقوع الإحرام بعد فريضة أو نافلة, ama بعد ṭhur neɣ lɛaṣr neɣ أي صلاة, neɣ nnafila tẓalleḍ rkaɛtin, ssunna tayeḍ تكرار التلبية عند تغير الأحوال, ttelbiya-nni daɣ tagi d ssunna. Tura, lxulaṣa tis rebɛa, ad iniɣ lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم acu d-yenna: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما. Win ad yawin lɛumra, mbeɛd yewwi-d tayeḍ, yakk ddnub i yexdem ger lɛumra tamezwarut akked tis snat, Rebbi ad sent-yeɛfu. Yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. الحديث صحيح متفق عليه. Yenna-d lḥeǧ i yeqbel Rebbi subḥanu yesɛa yiwen n lǧaza, d acu-t? D lǧennet. Win ad iḥuǧǧen lḥeǧ lmebrur, ad t-ijɛel Rebbi am akken yuɣal d ajdid ar tmurt-is, am akken t-id-tesɛa yemma-s. Tura aytmaten, lxatima tis xemsa, ad d-awiɣ yiwen usefru s taɛrabt, mačči d ayen ad d-cerḥeɣ ɛla kulli ḥal, walakin iɛǧeb-iyi aṭas, xaṭer bab-is am akken yewwi-t-id تحت عنوان تشويق الأنام إلى بيت الله الحرام. Yewwi-t-id par étape, maḥeṭṭa maḥeṭṭa. Acu d-yenna? Lmaḥeṭṭa tamezwarut, الخروج من الأوطان. Am akken lxulaṣa d-iniɣ i dders amezwaru akked win n wass-a, mi ara yeffeɣ bnadem si tmurt-is. D acu d-yenna? Yenna-d: وسرنا نشق البيد للبلد الذي بجهد وشق النفوس بلغناه، رجالا وركبانا على كل ظامر، ومن كل ذي فج عميق أتيناه، نخوض إليه البر والبحر والدجى، ولا قاطع إلا وعنه قطعناه، ولا صدنا عن قصدنا فقد أهلنا، ولا هجر جار أو حبيب ألفناه. Mbeɛd mi ara yaweḍ ad iwali Lkaɛba ccarifa, وما زال وفد الله يقصد مكة إلى أن بدا البيت العتيق وركناه، فضجت ضيوف الله بالذكر والدعاء، وكبرت الحجاج حين رأيناه، وقد كادت الأرواح تزهق فرحة لما نحن من عظم السرور وجدناه. Mi ara yebdu ṭṭawaf, نطوف به والله يحصي طوافنا ليسقط عنا ما نسينا وأحصاه، وسالت دموع من غمام جفوننا على ما مضى من إثم ذنب كسبناه، فنادى بنا أهلا ضيوفي تباشروا، وقروا عيونا فالحجيج قبلناه. Mbeɛd, mi ara yexdem lwuquf bi Ɛarafa, فكم حامد كم ذاكر ومسبح، وكم مذنب يشكو لمولاه بلواه، فكم خاضع كم خاشع متذلل، وكم سائل مدت إلى الله كفاه. ولما رأى تلك الدموع التي جرت وطول خشوع مع خضوع خضعناه، تجلى علينا بالمتاب وبالرضا، وباهى بنا الأملاك حين وقفناه. ألا فاشهدوا أني غفرت ذنوبهم، ألا فانسخوا ما كان عنهم نسخناه. Mbeɛd ṭawaf lwadaɛ aneggaru, تداعت رفاق بالرحيل فما ترى سوى دمع عين بالدمى مزجناه، لفرقة بيت الله والحجر الذي لأجلهما صعب الأمور سلكناه، وودعت الحجاج بيت إلهها وكلهم تجري من الحزن عيناه، فما فرقة الأولاد والله إنه أمر وأدهى ذاك شيء خبرناه، فمن لم يجرب ليس يعرف قدره، فجرب تجد تصديق ما ذكرناه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله، خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام.